ni se te ocurra. Estrellas veo que brillan. ¿Qué? ¿Otra vez cantando? Sí, es en serio. Cantar me relaja. Deberías intentarlo. Yo no canto y no me relajo. Así soy yo y me gusta. También me gusta el silencio. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Hello. Because a vision softly creeping left its seats while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. ¿Puedo? ¿Uno de estos túneles conduce al árbol troll? Así es. Pero son demasiados. Me pregunto cuál será. No tengo idea. Elijan con inteligencia, porque uno conduce a Pueblo Verteno y los demás a una muerte